Malim! Awak lah tibo ko ah. Goro lai. Jagolah lai. Acara awak lah mulai ah. Di ma ko? Lah di Muaro. Oh, lah di Muaro. Ya, tadi jagoan. Tapi Malim lah lo. Iyo. Kalau sudah babaliak di acara barasiah kampuang ko samo Malim Tiri jo Malim ko, Udin Sapu ba tu. Jadi di acara barasiah kampuang ko kini ko Salim sadang barado di Jalan Samudra. Jalan Samudra, tepatnyo di tepi pantai sana. Kini ko ado pulo nan ka Malim caliak, Malim ka bagoro pulo basamo ibu-ibu MSJ ko, basamo Pak RT, samo Pak Lurah, samo RPM-nyo. Banyak beko nan ado di sana. Mako itu nak kini ko di acara barasiah kampuang tu, wak basamo paduli lingkungan, baa supayo lingkungan ko barasiah, rajin sapu. Yo. Sapu lai, Pak. Ai, tanang sajolah, namo Udin sapu. Kini ko Udin jo Malin akan pai ka lokasi tu ah. Daripado lalok ka lalok se si Udin ko. Wak Malin jo ka jagoan ah. Sanak kini Malin ikuti perjalanan Malin di acara barasiah kampuang basamo paduli lingkungan. Ibu yang di tempat sekarang diminta untuk Eh, lalok juo lai. Tapi awak goro jago lah lai. Baca turun ni, Bah. Lah, kaki dulu, kaki dulu. Kaki dulu. Mantap lai. Kaki. Jalan lo, jalan lo. Weh. Nah, sanak, kini Malin ka manuju ka Jalan Samudra lah, diimbau oleh bapak, sanak. Mako tarian nak, kalau ingin mancaliak, baa pulo acara barasiah kampuang di Jalan Samudra, sanak. Jan ka ma doh, tapi barasiah kampuang basamo paduli lingkungan. Yo, Din. Assalamualaikum, Da. Wah, Da. Iko kawan Malin, Udin Sapu. Oh, Malin. Iyo, Da. Uda ko sia ni, Uda manga ado siko? Ambo ado gotong royong. Oh, gotong royong. Uda ko sia sabananyo ko? Ambo ketua pemuda di siko. Oh. Ko kampuangnyo Ujung Pandan namonyo, Da. Oh, Kampuang Ujung Pandan. Iyo. Jadi, yo, salam liak dulu. Salam liak tu, rumah muda. Nah, iko ko kalau model ko sanak biaso di rumah Malin ko, Uda namonyo tadi? Budi. Uda Budi, den tu ketua pemuda di situ sanak. Dah, iko, kini ko urang sadang manga? Gotong royong. Sadang gotong royong. Iko ko apo fungsi acara iko? Yang pertama, untuk meningkatkan rasa persaudaraan dalam bermasyarakat. Oh, baik yang di dalam masyarakat maupun di luar masyarakat, lingkungan masyarakat tinggal. Baik yang berdomisili maupun yang tidak berdomisili. Baik yang berbeda suku maupun berbeda budaya. Baik berbeda agama dan berbeda umur pun. Jadi, dalam rangka pertama itu meningkatkan rasa persaudaraan kita bersama di lingkungan masyarakat pada khususnya dan di Kota Padang, Indonesia pada umumnya. Cako kalau goro ko, kalau dapek aia Malin ko si Udin kah? Insya Allah. Malin ko baru. Apo iyo Malin? Kito sadion beko. Itu yo, Malin tahu nan sanak kan, Pak, Da Budi. Di itu doh, kini ko Malin sato buliah nak. Nah, sanak, kini ko Malin ka bakarajo jo ketua pemuda ko, jo apak-apak awak, jo ibu siko ko. Jadi, dari bilang Malin, ya, acara barasiah kampuang basamo paduli lingkungan. Capek dah, ayo, Da Budi. Deh. Malin ko, tolong Malin. Kenapa, Malin? Sakik pungguang. Ah, ado pandai. Sakik pungguang, eh. Kaki sakik. Kaki sakik, sakik, kaki. Apo minum, Wak? Dah. Terus sia ka tibo kini ko, ah? Nan tibo banyak. Sia-sia tu, Bang? Anggota DPRD tibo. Anggota dewan tibo? Yo. Sia tu? Pak Azir Ridwan. Itu Komisi 1, nah. Pak Azir Ridwan tu Komisi 1. Yo. Oh, sia-sia tu? LPM tibo lah. LPM. Ambo ndak ado nampak LPM tu. Tapi ko lokasi rumah LPM tibo, Pak. Tadi tibo, tibo baliau. Lek Pak RT, Pak RW lah tu. Pak RW tibo. RW tu? Alhamdulillah tibo. Ibu-ibu tibo, nenek-nenek tibo, yang ketek-ketek tibo. Ko nenek-nenek, Bang? Ah, nenek tibo. Urang mua? Mua lah. Mua lah. Di ma kuliah? Kuliah di ma kuliah? Sana kecilnyo kuliah, kecilnyo kuliah di tahun 1 di salah satu universitas negeri di Padang. Salam dulu. Salam dulu. Cium tangan. Sanak, kini Malin Juanda Budi ka pai mancari Pak Azir, ya. Pak Azirwan lah, di ma Pak kini ko sampai awak bakarajo basamo Apak tu, kaba-kaba Apak tu ni sadang bakarajo. Adin. Hai. Din, sapu itu ketek bana, sapu itu ketek, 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 mah. Apo? Masa samo eh lah. Kok ketek macam dapek? Ah, nanti lah. Sanak, kini Malin ka mancari Pak Azir, kito taruih bilang Malin di acara Barasiah Kampuang basamo Paduli Lingkungan. Dapek, Din? Yo. Jadi, di siko ko lokasi kaduo, yo, yo, lokasi kaduo. Budi. Yo. Karena ruponyo duo lokasi, ruponyo tampek guruan bagi ko di ujuang tu, tambah pulo di siko pulo. Ah. Lah, Budi, mak, ya, Pak. Nampak tu nampak di mana. Nampak tu, eh. Banyak warga siko. Ado ibu-ibu, Din. Beko ibu-ibu ko ka maagiah goreng pisang. Oi. Kopi. Makan ka makan, sih. Iyo, Din, ya. Alah, tadi lalok makan lo, lah. Ibu, Bang. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Salam, Bu. Salam, Bu. Ilin, Bu. Ilin dari Barasiah Kampuang. Nah, Padang TV. Padang TV ado nan di kalua acok-acok tu. Acok-acok, Bang, kalua. Acok-acok kaluanyo. Nampak Pak Azirwan, nah. Lai, lai tu, Pak. Mai, Bu. Tu, Pak, tu, Pak, ada, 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 Pak. Mai dah, Budi. Nak nampak dah. Situ imbau jadi lah, ini sanak ruponyo. Apak Komisi 1 ko sadang di ujuang tu, Pak Azirwan tu, sadang mangkek sarok. Baa ko suruah Pak awak angkek sarok? Ndak ado, ambo je lah. Itu ko berang, berang gitu ko. Eh, buliah Pak Azirwan angkek sarok, Bu? Lai. Ah, lai, minta. Minta, lai buliah. Nah, awak cari acak je, Pik, di. Kalau iyo, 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 sarok biar Pak Azirwan. Nah, lah nampak dek Malin tu Pak Azirwan di situ di sana. Ah, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Den, Den, geser di situ, Den. Nah, talampau, Pak, wah. Eh, iyolah.